Má haon tú tíomh má agus má bhreanín tú timpealart. Céir de eicin tú? Plandaí, ainmhí, is dóigh nach smaoine mórán ar an dúlhar timpealart a thola haint nach manainte go nádarthach leis an áit na bhfuil se. Ar dúspára, ba cheartú na cheistar agurt. Céir de spísis dúchas a cháin? Is de spísis dúchas a cháin ná spísis atá nádartha i gceantar geografach ar le ar nús Oileán nó tír. Sampla de spécies dúchasach iad don iarú in éireann agus an iar glas na Stáit Aontaithe. Tá tuairú a lonaíonn seo an éireann an oighear ís, ach níl fáil ar an iar glas an seo an éireann ach an bhliain 19 nuair a scaoileadh saor 6 de éirí glasa, fóraíonn 6 iar glas seo ar thréimhse ama. Agus is iad slocht an 6 iar glas seo a eicin muid in éireann san lá tá neán. Tá tír glas freigrach as an laidú atá tacaí ar chéanar an iar ruas an tíir seo. Is a seo mar go scapan an tír glas. Galdar ar bheanam an vírus parapox. Vírus nach mín tionchar aige ar chláinte an tír glas, ach a chur an as go mór don iar rua. Is feib mhórí seo don iar rua agus tá bhuiil an go deocha dearaló mar a dionmuid rud a cíns faoi. Ach, tá an tá leis an iar rua mar go réiteach ang ar an scéal, I bhfuirm an chut crín nó an pain martin mar is fear aithne air. Atá ar threachadóir nádartha ar an iar rua, ach ag an am chéine éisin an chut crín an tír glas freisin. Is féidir le chué an iire bad an chut críne áil, ach ní higann an tír glas an chontairt a bhhain leis, ceaptar má scaoiltar níos mú chut crín isteach san échóras go níos leo I líon na níor glas ach céir de thárlós muna maimuid in an iar rua thábháilt. In áiríre níle is ag. Sa cheartharma tá seans nach mai aon implachtaí mórál. Ach, déita na hirbheartaí a bheith millteach. Is féidir ling turthaí mílteach a eicáil de bhar ainmhí a bheith díthithe I barc náisiúnta Yellowstone sna Stáit Aontaithe. Bhí mac dírí in na gcónaí Yellowstone ach sa 1950 tháinig dearaló. Mar thura ar seo, thosaí na féime ag méadú an uimhreacha. Bhí na féine seo in an cúrsa an abhainn I Yellowstone a athrú, de bhar ar roiníir na blandaí a bhí cos ann agus throcha se seo go leor creime ar an nachrá rútaí na blandaí ag coinneáil an tithir le chéile. Rinne siad an cinenne mac tírí a importáil ó Cheanada agus a bblion 1995 chuir siad an plante a bhain. Tar éis tamil, déal na plandaí a bhí cos ann agus stop an creime seo mar go láidrí rútaí an ithe. Thosann se seo an éagóras wa aon domáiste eile. Léiríonn cosna mar seo doing céich tábhachtach agus a déta cuéimhnú an iar rua bheith. Ach ag dear an lei, breithníonn an todhchaí dearfach